Sujokai man·galaoba ianiba. Ia sengsotokenga Dr. Mukul M Sangmako mo. Sir Dr. Mukul M Sangma sengsotokenga. Saksa re·bajok jonggipade. Jonggipa re·bajok. Mandede bang·ade bang·kalaiha, knal bang·batgengon mandede. Uan gala, ian 2022-ni mo. Na·simang jemangan re·bakujachim knal re·baibajok, knal final ong·aengjok. Knalrangde dongjajok, mikkang bilsi ong·aenok. Ia bilsiniko ian matchotataigenok mo. Knal salsamang mang dongenga. Git ring·a gita a·sade salsamang mang kusi ong·e roainok, bagipa knalde ong·aigenok. Sengson mikil sam·pilengjok, da·ona re·bakuja. Public-ba ja·a jakan neng·pilengjok. Da·ona mangba namakuja nang. Sal namesa name on·engjok, ong·ode iao sal rakanan chakna man·piljajokchim manderang. Neng·akode jedakeba chakchikenga, indiba sal nasa manderang kenbataero. Ia niatbo mandede bang·de bang·kala, indiba dakple ong·ja. Ao, maio clear ong·jaba. Iara maiba Oppo, old model skangni. Oppo baita? A37, 37. 37 oe. Ong·jaba iba. Namkala mala. Ka·ronade, deba chel·anikode man·ja. Sepangonide namkale nika. Sepangonide namkale nika. Oh, sokbakode da·ona dona chengenok da·o niang. Bade ong·ensei. For the day. Niatbo mo, ya, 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 ya. Honorable Leader of Opposition, Dr. Mukul Sangma, has arrived at the venue. Iano ong·gen Sir Dr. Mukul. He is being welcomed. Ayo, Mukul samso bujok sa bisong goni so. By the Wangala Committee members. Nengjok public-ba. Ong·katjenga, ong·katkujenga. Oh, mande ga·sujokai. Photo ka·giparangde. Sir-rarasa gimikan. Dal·dalgiparasa. Ia, da·asa nikana de, agatara ia. Ia, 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 ia. Da·asa nika mingbatjok da·o. Sir Dr. mingbatjok. Aganpaenga, gari number AS01 AR 2546. ML08 F 5767. Ka·sapae na·songni gariko re·ange jitepabo, gipin garirangna champengani ong·enga. Dr. Mukul Sangma, the chief guest of the day, Honorable Leader of Opposition, is being welcomed at the entrance. Haiko rimchaksoa gita an·ching rakbejakparangko dokatna, damarangko krimkro krimkro dokatna. A very warm welcome to you, sir, on behalf of the Wangala Committee. Ian last sengsojako ong·aia. Hai jakparangko an·ching chotchanggija dokna, kusi ong·anichin ian an·chingni Wangala aro ianona dal·batsranggipa sokgipa da·o sokbaha. Nikatjajok chel·ode. Rongtaljaha are komiran. Chel·achide jumpai ka·na man·ja. Dongjajok, bika a·bachengsa nikaia, nikjajok. Da·o sokaigenok, nisoenggipa sakantikon mitela, sokako niabo. While the chief guests and other dignitaries are taking their places, I would like to take this time to welcome each and every one of you to the 46th 100 Drums Wangala Committee. It is indeed a proud moment to have amongst us so many distinguished guests and dignitaries to be a part of the second day festival of the 3 days 100 Drums Wangala Festival. November 11. And I would also like to take this opportunity to thank our esteemed donors.